Mae arbed dŵr yn bwysicach nawr nag erioed. Yma yn Dŵr Cymru, rydyn ni'n angerddol am eich helpu chi arbed dŵr, ynni ac arian. Mae gan Dŵr Cymru ambell i declyn sy'n hawdd ei gosod allai helpu chi ar eich siwrne i arbed dŵr. Bydd Scott yn dangos rai o'r rai nawr. Mae gosod awyryddion dŵr yn ffordd syml o arbed dŵr yn holl sinciau eich eiddo. Mae'r awyrydd yn edrych fel rydell bach ac mae'n gweithio trwy gymysgu aer gyda dŵr gan leihau faint o ddŵr sy'n pasio drwyddo a hynny heb effeithio dim ar bwysedd y dŵr. Maen nhw'n gweithio ar 95% o dapiau ac yn ffitio'n dyn wrth ffitiad eich tap. Bydd angen i chi dynnu'r ffitiad drwy ei droi allan o'r tap gyda'r teclyn a ddarperir neu gyda spanner bach. Tynnu'r wasiar a gwneud yn siŵr nad oes dim yn blocio'r tap. Wedyn, gallwch osod yr awyrydd yn y ffitiad a'i sgriwio nôl wrth yn dyn y tap. Wyddwch chi y gallai ryddion tapiau arbed hyd at hanner eich defnydd o ddŵr. Gellir archebu'r cynhyrchion hyn am ddim pan fyddwch yn cofrestru ar gyfer gyfrifiannell Get Water Fit ar-lein. I gofrestru, ewch i dwrcymru.com/getwaterfit.